Apa tuh komandan? Gejala apa tuh? Mabuk. Jok selamat tapi Iya. Masih Ger. Karena kita udah ngebayangin ya kan. Terus bilang bawa surat komandan. Ini tadi tujuannya katanya buat Bu Ayu. Nih surat dari Dari web. Itu Iya. Tapi rahasia kok. Jangan buka. Classified. Nggak boleh itu, komandan. Nggak boleh privacy. kita biar tahu kenapa. Nggak bisa dong. Nggak boleh. Tapi saya yakin ini kenapa-napa. Mendingan Bu Esti bilang takutnya kita harus. Ada yang aneh nggak dari yang tanda-tanda yang lu lihat tentang Ayu? Katanya tadi Dia pas. tadi batuk ya. Gitu. Kalau orang batuk mah normal. Sering nggak? Cuman dari tadi batuk dan pucat mukanya. Bersin nggak? Pucat. Bersin Ada bersihin juga. Gitu komandan. Bersinnya ada bersinnya agak kuning gitu ya? Iya. Itu kenapa komandan? Bersin. Itu kenapa komandan? Ya kali komandan Karena ada jawaban lain. Saya cek Bu Ayu dulu ya. Bu KS ya. Bayang. Tapi emang ada tanda-tanda yang gue curiga Ayu